Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar hari ini? Saya doakan semoga kalian sehat selalu dan dimudahkan rezekinya sama Allah Subhanahu wa taala serta digampangkan jodohnya. Allahumma amin ya robbal alamin. Oke teman-teman, kali ini channel Sehat Tradisional akan memberikan tips dan resep yang sangat ampuh. Kali ini saya sudah menyediakan kencur teman-teman. Kencur selain bisa buat mengobati anti nyeri bagi kalian yang sedang haid untuk wanita, ternyata kencur juga bisa buat obat batuk teman-teman. Jika kalian yang mempunyai anak yang sedang sakit batuk, ataupun bapak, ataupun keluarga kalian, ataupun sahabat kalian, jangan takut dan jangan langsung panik ya teman-teman. Simak video ini sampai selesai, insya Allah batuk kalian bisa sembuh teman-teman. Oke teman-teman, manfaat dari kencur yaitu sebagai obat pelega tenggorokan. Campuran kencur dan garam biasa dijadikan sebagai obat pereda batuk berdahak teman-teman. Selain untuk pengobatan, Anda juga bisa menjadikan kencur sebagai bahan alami untuk menjaga tenggorokan dan pita suara Anda. Hal ini biasanya dilakukan oleh orang yang bekerja sebagai penyanyi teman-teman. Jadi selain untuk mengobati batuk, jika kalian vokalis, silakan untuk mengkonsumsi kencur ya teman-teman. Oke teman-teman, sebelum masuk ke caranya, seperti biasa tonton video ini sampai selesai dan jangan di skip teman-teman. Dan sekaligus untuk membangun channel ini bersama-sama agar channel ini berkembang dan memberikan manfaat bagi orang banyak. Caranya sangat gampang teman-teman, tinggal kalian klik tombol like, share, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis, maka ayo cepat subscribe. Oke teman-teman, caranya sangat gampang sekali teman-teman. Kita tinggal mengupas satu siung kencur, kupas sampai bersih. Setelah itu kita bilas dengan air yang bersih juga. Kalian bisa langsung konsumsi ini kencur di pagi dan di malam hari. Kalian juga bisa dikonsumsi atau direbus terlebih dahulu, dijadikan minuman. Setelah airnya mendidih, kurang lebih kita membutuhkan 2-3 gelas air. Setelah sudah mendidih, kalian bisa saring dan taruh di gelas, dikonsumsi pagi dan di malam hari. Insya Allah batuk anak-anak atau batuk anak kalian ataupun kalian sendiri, insya Allah bisa langsung sembuh teman-teman. Oke teman-teman, tips dari channel Sehat Tradisional cukup sekian. Kita next di video selanjutnya. Kurang lebihnya mohon maaf teman-teman. Jika kalian suka sama video ini, silakan untuk like dan share ke teman-teman kalian, ke sahabat dan keluarga kalian, agar channel ini bisa berkembang dan tentunya memberikan manfaat bagi orang banyak. Oke teman-teman, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.